Temaşakar ezîz, şûn şima xeyrî bo. Yona bernamo Zazakî Newe d ma hê huzur şima. En bername ma de ma derheq tarîx, coğrafyê, kultur Îrun behs kên. Malum şima, verê 10 ruej çend şehîro Îrun de ez gêra. Malumat darê, en malumat ez şima de berê, ma şima de en derheq en malumat id qal kên. En bername ma de da mêman ma, misafir ma est. Burhanettin Dağ Hoca. Dima ez înşallah Süleyman Ertuğrul yen ben misafir ma. Ustaz Burhanettin Dağ, xeyr ome. Selamun aleykum. Xeyr mendo Mala Abdullah. Siz xeyr ome. Sarî çimû ser, xeyr mîyon de bo. Keyf şima. Elhamdülillah. Şima senîn, silomet, saet weş? Elhamdülillah, Allah razî, teşekkür ken, weşî, silometî. Ma tu ra va, ma embazon er selam. Baş. Ma tu ra va ma ber Îron biçarn. Ti ma nibehîn, ma mecbur bi, ma xwu ser ma şî ûme gêrê. Feqet yardımcı uca ti ma rê, yanî pê telefon tu rehbertî ke, ma teşekkür kên tu. 20 ruej ez gêra, 20 ruej ma şî Wan ra ma şî, ma Doğu Beyazıt ra omey. Ma şî Urumiye, Tebriz, Tahran, Qum, Îsfahan, Şîraz, Kaşan, Yezd. Tabî 20 ruej id çendêk ma malumat eşkê arêk indêke. Esasen ma hema binêna gêrên, feqet ez 62 serre, yanî genc iz nîya. Ma hîn qeflîya, înşallah yona berim ma şin, ma binêna gêrên. En hêt çî pêrî zimî. Pêr Zazon, pêr hêtî çî Deylan, Gêlan, o sahil çî, deniz Xazar, Behr Xazar. Zaf xişirtî, zaf veng ho, yayın net nîyo. Tamam, tamam. Zaf zîyad ra veng ho. Yo de, hema hê kontrol kî. Belê. Hocam, vercu ez tu ra pers bikî. Dima ma pîya qal kenî înşallah. Ez gore vînayîş xwu ra ez behs ken, tu malumat tu hîra û tu uca, tu Îron 10 serr mend, nê? 10 serr tu mend. Tarîx, ma vercu tarîx, coğrafyayê Îron ra. Vercu behs coğrafyayê bik, dima tarîx. Îron nomeyê coğrafyayê, ma vercu behs ken, dima hema kuên tarîxî. Nomê Îron ça ra yen? Ez tu ra pers, uca ra pey ma qal kên. Ez en naber mîkrofonî ayar ken înşallah. Ver ayê, yo dik, zemin ez xeberdayîş ken, zemî ha yana veng mi ra. Ez a çi ken? Yan ki ho virazo yanî zemî. Nimaj îşe o, azun o vendo. Belê. Azun îşe o nîya. Îşe o nîya. He, ama. Aha, mi mîkrofon degiş ke acaba ferq virazeno nîye? Ez hêt xeber bid, inkî bi hol, inkî zemîn nêvirazeno. Tamam. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yanî, selam aleyk ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hem selam aleyk tu ser, hem iz ombazun, ey ke ma gueşdarî ken, şoyê şima pîyorunun xêr ve bi selametî, bi weşî, bi keyfweşî ve bi weşbextî ve. Ti şî Îron, memleket şaîrun o, memleket arifun o, fîlozofun o, ti ma çi hêdî ard, ma gera hêver ti ra pers. Verî ma manê Îron ra behs bikir, coğrafyê Îron ra, tarîx Îron ra. Ti şî cê Hafiz, ti şî cê Sadî, ti şî cê Şehriyar, enê Tebrîz, Şîraz, enê şair pîl, yanî sadece Îrun têna nîya, munan reyun girdun, yanî înson girsê reyun girdun, yo memleket, yo coğrafyat nimunên, yanî Sadî, pîyorê dinya Sadî şinasena. Heta yo şîîrê Sadî ha fek ber Birleşmiş Milletler id nuşte. Wextî o ber eslî kişîn zerre, des şeş zonûn aya şîîr ha nuşte. Derheq yanî biratî însonûn id. Aya şîîrê yi meşhur a, Hafiz, Hafiz zaten vun Lisanul Xeyb. Lisanul Xeyb Şemseddîn Hafiz Şîrazî. Tebrîz tazî in dönem peyin id, Şehriyar, hem zon Azerîyûn id, hem zon Farisî id, yanî in esir vîstin id yi ra pîler şair Îrûn id çin o, yanî en gird wo. Tabî ki başka şair id est, Meliküş Şuara Bahar est, Qeyser Emînpur bi şair gird ib, ama Şehriyar ez texmîn ken hem Azerîyûn id ve hem iz Farisûn in dönem id, in çax id şairêko pîl. Bajar, her yo bajar, yanî yo xususîyet ê bajarê ti şî, yo xususîyetî bi hêbêr ma bine pira beşnaw û bajê ma ti mar çine ard û baxçê Guliston ra, baxçê Bostan ra, Hafiz ra, Sadî ra, Tebrîz ra, ti mar çine tê ard, ti mar bine baş. Belê. Malum şima, dinya de yo propaganda est. Derzîn kên deva, eg biway, deva kên derzîn. Yanî Îrûn, enî ki zîyaret kerd, mi yin diz qayl ke. Yanî gore ku gazete nusên, televîzyon nusên, îtê ma yona qeydo, kişîn gêrên yona qeydo. Yanî gore ku îtya de îzah beno, çî beno, propaganda beno, qedenîyo. Yanî en bölge, en dewlet bîn senîn se, yînî zî o qede, înson yînî se çî, hele hele en memleket ma ra kişîn Îrûne, ki wende ki a ti şî Xarpêti, ya da ti şî Diyarbekir, ya zî ti hê Çolîgî de, yanî şar yînî, kultur yînî, örf adet yînî monen ma, hatta sîme yînî zî monen ma. Belê. Çî mesela, binê en gazete propaganda tersnên, yanî însun tersnên, vun ti şêr Îrûn en qeder, tu îdom kenî en qeder, polîs en qeder çî kenî, vun jop ha dest de, çarşû, komçî ha dest de, milet jop kenî. Mi zerê Îrûnî de 5000 küsür kilometre rar ma şî. Pê uçaxe nişya. Hususen yanî, bo eştene pê uçax, pê tiyare zî ez gêrên. Feqet pê taksî, pê otobus, pê tîron mi seyahat ke. Sınır id, gümrük id omek, unê pasaport mi. Hem pêr Tirkîya hem pêr Îrûne de. Uca ra pê, yanî mubalağa mi ken, yo tek cêk id, yo tek noqta id, yo polîs kimlîgê ma, pasaport ma kontrol nike. Ma en qeder serbest bîrê. Sade otelu sok rezervasyon virazên, kimlîk tu ra, pasaport tu ra wazên, yo zî otobus, semed otobus bilet gên wazên. Uca ra pê, mîsal yanî qiyas, semed yanî Tirkîya hol a, Îran xirab veya Îran hol, Tirkîya sen en qede yo derd mi çin yo. Semed qiyasî ez vaj. Ma Doğu Beyaz ra heta îtya evûn de 15 yê polîs noqtasî kimlîk ma kontrol. Feqet Îran, yanî ena rejîmên enqede o, nîyozun ti şêr sıkıntı virazên, ti erzên hepis, ti job kên, nîyozun enqede çi çin. En propaganda ro sare mi deco hîn, ez şiya bizzat Îzmîrkî ki, yanî kom biwazse rehet şin, seyahet xo ken, yen, qatiyetle yo sıkıntı nivirazên. Însonî zî misafirperwer o. Yanî ti zaf cîya ma adres persê, mêrik cad ma eşt taksîyê xo bê zerê adresî verde ome. O yo ca ma alışveriş ken, mîyerik von îlla emiş bêre misafir ma bîyene. Yanî, onên ti xerîbê yên persenî, tu xeber donî, xeberî kê. En xusus o, tabî en çî, yanî, Tirkîya de zî in qede mesele est. Mîyerik Trakya ra tayînî vecîyen Çolîg, tayînî vecîyen Çolîg, kîye tazîye noyn re, von qij ma şi uca de hîn tamam. Tayînî vecîyo uca, uca bîyo malim veya uca bîyo nufus müdürü veyahut bîyo memur, eg mecburen bîyo îtya se tayînî vecîyo uca von tamam. Yanî bermên von en qede. Yên îtya yo çend ser monên von ya ma keşke ma xo îtya bimendîyen. Yanî en memleket ma, îtya zî, Îronî zî, Iraqî zî, Sûrîye zî en pîyor welat ma yê yanî. Mewlana Celaleddînî Rûmî senî gi Belx id bîyo, Îron ra, Îron de omo, gêro uca ra şîyo Iraq, uca ra şîyo Sûrîye, uca ra omo Konya de mendo. En memleket pîyor kulturîn yo, edebîyatîn yo, tarîxîn yo. Yanî ki gerek en memleketu bigêr. Yanî ki bigêr se daha qenaat ki hasil ben ki yo zî tarîx musên, tarîx, edebîyat. Yanî ma şî mesela Îsfahan, îtya Îsfahan, mezel Nizamül Mülk o, mezel Melik Şah uca. Yanî Selçuklu paytext yin Îsfahan. Îsfahan. Ma şî Tebrîz, paytext vercu Safewî yo. Dima berd, wext Şah Abbas berd Îsfahan. Ma şî Tahran, paytextî Kaşarun o, Tirk Kaşarun ê. Çî, yanî yo tarîx est. Tarîx iz muşterek. Yanî Iraq, Tirkîya, Îron, Afganîstan, heta Hindîstan, en pera heta Yemen, Iraq, Sûrîye, Urdun, Filîstîn, Misir, heta çî, Şimal Afrîka, yanî Zimê Afrîka, o pêr Zimê Afrîka, ay zerrê pîyor tarîx muşterek, coğrafya muşterek, kultur muşterek, gereka en milet zîyaretu bik, yobînur zîyaretu bik, yobînur bişinas. Eg ma yobîno bîzatî nişinas se, şar yen, mi tu r ken duşmen, tu mi r ken duşmen. Belê. Tabî Îron mi r mereq mi ene bi, ma de klasîk şaîr est. Hafiz. Ferîduddîn Attar est. Yanî ha nomey kum ma çî bi. Mesela fariskî ders mi Penname Ferîduddîn Attar ra mi ders wendî. Ma şî memleket ma, tim îtya de pîrikû kalikû ma pê nasîha, pê Sadî Şîrazî Bostan Gulistan ra mîsal dên, ma nasîhat kerdê, ma şî mezelî zîyaret kerd. Ma şî mezel Hafiz zîyaret kerd. Hafiz zaten şerq ra xerb şaîrî r bîyo îlham, bîyo îlham. Çî Şemsî Tebrîzî ma nişkê şi mezelî zîyaret bik, o Xoy id. Xoy id, o Wan ra zaf nêzdî Şemsî Tebrîzî zî o uca. Yanî şîîr, edebîyat zî, edebîyat de. Belê. Hem tarîx id, hem edebîyat id, hem kultur id, her heta Îron zîyaret kerdiş ez şexsen tavsîye ken. Yanî ez daha vercu şîbîye yo di derim ez omebîye, feqet ena derim ez daha zaf gêra. Hema nîmcet mend, hema çend cê mend, ay zî ez înşallah îna derim şin. Yanî malîyetî zî indek zîyed nîyo, îtya ra Îstanbul malîyetî daha zaf o sey çî, Îron malîyetî, îtya zerê Tirkîya malîyetî daha zaf o. Yanî mesela îtya de yo îlahîyatçî gereka şêr Îron, çunkî zîyaret bikir. Yo tarîxçî mutlaqa, ek ti tarîxçî ti gereka zîyaret. Ek ti zon Zazakî ser xebitên ti gereka hon şêr Îron. Yanî Tarîx ma her çî ma muşterek ma îron zîya nişinasem nîmcet monen, kêm monen. Belê. Tabî 20 ruej in qede yo saet ki nişkenî îzah bik, mi in qede xulasa ke, ama tay çîyo ez qeyla vacî. Yo, mi îron de enik parse kên, tirkî vun dilenci. Zazakî ma vun se? Gêrayo. Gêrayo. Parse, gêrayo. Yanî tirkî vun dilenci, ma ez vaj dilenci, wa herkes bizon, raşt nome. Çinî, yok. Ene diyin, erebeyên pîyor yerli erebe. Erebe xo virazên. Yanî îthal erebe yin hemen hemen ti vaj çin o. Ene hîrin park, yeşil alan, zergunayî. Şehrut, zerê şehrut, tirkî vun yeşil alan, çevre düzenlemesi vun. Hakikaten o hususut müthiş, yanî îna fekkî akerde munen. Parkın zaten yine de yanî bahçe, mimari bahçe yo stil yin esto, hawuz yin dikdörtgenî, ay sarayo diz estî, kueşko diz estî, çî diz, vernî cumî diz estî, parko diz estî, ay zaf weşî. Indi, enê vernî mi va, mi polis kontrolü nêdî uca. Elhamdülillah, şikir. Îtya ma, îtya ra Diyarbekir ma nişkên şibî, yanî enîz eyb ma o. Mi uca dî o çî. Yanî tay çî na anekdot, çî bir mesela tarîx, en tarîxî eser yin muhafaza bî. Ma di pîyor ricî mesela êr ma darên kalkeç. Çolîg id mîsal, qele Cebelî Cur esta, tarîxud, kitabud yerena êr her neyî ca çinîya. Enê ra 40 ser vercû îtya çî di bîya. Tizun ça di bîya, nizdê Yeniköy ma vun. Uca qela bîya. Îna talon bîya, talon bîya, milet şawe kue de qela zaf pîl bîya. Muhteşem yo qela uca bîya çî. Ay, ez ay hol zon. Milet ay kerreyî girot pey bun viraşt, kilendês viraşt, cumî viraşt. Kerreyî girot ruet, kerreyî girot ruet, ruet. Kerreyî girot, çi? Mağara ma veta. Kereyî walî o zaman, walî o talimat do ay kerê uca ra ard pê cumî Hecî viraşt. Hesab. Gaya eşnawita. Aya cumî Hecî. Ay kerê pêro kerê helal. Yanî ma de qede tarîx talan bîyo, yin tarîx yin muhafaza bîyo. Ay qele yin muhafaza ke, cumî muhafaza ke. Hele şu Yezd bun kerpîç, efendime söyleyeyim, ti vaj 2000, 2500 ser vercû virazîyê kerê, bun kerpîç ra bun hê viraştê, mehleyên o qede muhafaza ko, kultur xwu muhafaza ko. Mîsal, mi uca çê yo qral, yo heykel qral nêdî, feqet heykel şaîro est zaf. Şaîro xwu ra zaf hes kên. Yanî mezel şaîro girdê se mezel qralo uca. Ma ez şahid bîya. Enîz ki gereka enîz vaj. Belê. Hocam, yo wext ma anekdot qal kên. Yo şêrê Îqbal esta, Îqbal Lahorî. Vun, mî negunced Muslim ender merz û bûm. Der dilê o yavê gerded Şam û Rum. Yanî bisilmona vun zerrê yo sinirî yo, yo hududî ca nigên. Bisilmona gird. Şam û Rum yê verd qicik yên. Yanî Şam û Rum id ca ci nidîyon. Muslim heraw, Muslim. Yanî ene 56 ser o binê ma îna kesê qefesi, êr mi cêkid yo merdim qal ki, mesela, Seyda Mala Suleyman Sipyenî, tu nomeyê eşnawit, tu zon. Tu dî bi cê nî, nêdî? Mi nêdî, bay mi yi het wendib. Yi mesela, şartê o wextî de şu Binxetî de wendo, uca ra şu Sûriye, Şam'ı, uca ra şu Mısır'ı, yanî şartê o wextî, yanî ilim, alim en memleket gereka bigêr. Şam iz gereka şêr, Kahire şêr, Tahran şêr, Herat iz gereka şêr. Çünkü ena coğrafyê ma muşterek a. Yanî senî ke Mewlana, Mewlanê Tirkon o, Farison o, Kirdon o, Zazû pîya o, Mewlanê pêrê dinya o se, ena coğrafyê zî ma muşterek a. Sadî, Sadî pêrê en memleket o, en, yanî Hafiz iz senîk cîr sınır çin yo, gereka entelektuel en memleketu pîyorin bigêr yanî. Yanî merdim îlahîyat ho mezhebu ra qal ken, Iraq nişyo, Îron nişyo, efendim, mezhebu ahkam çî ken. Mîyerik şaîr o, şaîr o, dinya de en meşhur şaîr kom o? Hafiz o. Îtya mesafeyî iz kilm o. Nişyo îtya Hafiz zîyaret niko yanî, en eyb. Belê. Tabî, nezon yanî, en heqîqeten kultur ma d, yanî enî kultur ma d, edebîyat ma d zaf muhîm. Merdim enî nişinas, nezon se nişken edebîyat ra behs ken. Yo şêrê Mewlana z esta, ena meşhur a, vun, çi tedbîr ey muselmanan ki xud ra men nemîdanem. Ne şerqîyem, ne xerbîyem, ne behrîyem, ne berrîyem, ne şamîyem, ne romîyem, ne ez Bulgar û Saksînem, Saksonya, Bulgaristan, ne ez uca ra wa, ne ez uca ra, ne ez Adem, ne ez Hewa, ne ez behişt, ne ez dozex, men ez canê cananem. Yanî ez qul Allah ya, ez yi ra wa, Şam o, Rum o, behr o, şerq o, xerb o, ez inî ra nîya, inî nişkin ya Müslüman, yanî şerq o, xerb nişkin. Fe eynema tuwellu, Allah vun yanî şerq o, xerb mi nişkin mi xwu di ca bid, ama qelb mu'min, ez qelb mu'min id ca gen, mu'min iz gere hendê qelb xwu gird ib, yanî herab. Zerrê yo bajar, zerrê yo memleket veya heta yona şêrê Îqbal esta vun, ab û xak û gel perestîden ki çi? Yanî ki çi şima hebe put, çiz, her perestê keno, çomir perestê keno, herrê mi, çomir mi, qil mi, kuê mi. Ya tabî merdim kuê xwu ra, qil xwu ra hes ken, ama perestê, kuê perestiş o, qil perestiş o, her perestiş o, herrê ma wo, gunê ma wo, o heta neseb ser von, ber neseb naran şuden nadanîst. Eslê o ez xak o, xak fanîst. Yanî heta neseb, ez neseba ez filan ibni filan a, neseb iz esilî von her ra wa, her fanî ya. Mu'min yo çû fanî yo, pê ay ya îftîxar nikin. O çû baqî yo, nome Allay ho ser, mu'min bi ay ser îftîxar kin. Belê. Temaşakar ma estî, Cumali Bey sêr ma ken Zaza, Hasip Özdemir, silom don ma, ve aleyküm selam. Belê. İki günden şeyler vardı. Belê, hocam, ma çî pers. Îran, Îran, kelîme Îron çina ya, bînatê Îron û Fars çi ferq est? Kum ra vun Fars? Îron çin o, Fars çin o? Îron, kelîme Îran, o metinun verînun id Îran vîyerin. Bajê heta Efxan iz êr vun, mesela wextî vun, ma mîrim Îran. Yi vun Îran. O şar Efxan û Tacik, yanî ay zon yin ir o lehçe yin ir vun Darî. O ma şin Îran, Aryan, aslında Aryan o, Îran o, Êran o, pîyor yo mana wa. Arî demek, Arî ki Zaza wo, Kird o, efendime söyleyeyim, Efxan o, Tacik o, Alman o, înî pîyor xwu ra vun Arî. Yanî e wext, meselan, ê dewletun girdun, milleton girdun, û yo teqsîmat viraştên. Meselen, Yunanûn xwu ra vatên Grek, a dinya bîn ra vatên Berber veya Barbar. Yanî ma medenî, ê bîn wehşî. Erebûn vatên se, Erebûn iz vatên Ereb, Ecem. Ereb yanî awig hol xebêr dûn, fesîh xebêr dûn. Ecem awig lal, nizûn xebêr bid. O yok nizûnin, Erebî nizûnin, vatên tira Ecem. Yanî aslında kelîme Ecem xeyrî Erebî. Ama êr Ecem wextî yon vatê se, Îronij yon fehmkerdiş. Kelîme Îron, Îronî yine dinya kerdib di qismet. Îran, en Îran. Îran yanî asîl, ayîg gunê yin pak a, ayîg asîl, ayîg yanî temiz, noble vun İngilizce. Ve en Îran, ayîg asîl nî. Yanî asîl o, nî asîl. Asîl Îran, Aryan, o ayîg na asîl, yanî teber Îron ya, teber. Ha, Îran, Fars, yo qul. Yo qul Aryanun Fars. Yo qul Aryanun Kird, yo qul Aryanun Deylemî, yo qul Aryanun Zazê, yo qul Aryanun, çiyo, numeyê çiyo, Efxan, yo qul yin Tacik. 20-30 heb qul es, ay pyor Aryan. Yanî êr meselan wextî yon vatiş Îran, kelîme Îran, cag Arî hete cuyên. Maneyê aya wa. Memleket Aryon. Yanî ayîg mensub qewm Aryone ve he uca cuyên, awo. A, Fars yo qul. Êr mesela millet ena yonişê kin, wextî qalê Îron bî, Îron eşit yanî musawî Faris ena yoniş a. Faris yo qul. Heta êr Îron id 32 heb, 31 eyalet est, Kirdun hîrê eyalet yin est, Farisun yo eyalet yin est. Yanî tek eyaletek nomeyê Fars, Şîraz. Başkentî Şîraz ve etrafî 20-30 heb wilayet est, tira vun Fars. Ama şey, Kirdun hîrê eyalet yin est. Kirmanşah, Îlam ve Kurdistan. Azerîyon iz hîrê çar eyalet est. Azerbaycan, yanî Rojawin, Rojvetiş ve Erdebîl, Zencan, heta nîmoyê Qezwîn. In çar eyalet iz Azerî, Beluçistan, Erebistan, 31 eyalet hote, yo eyalet Faris. Ay ra, yanî Îran, Îron id yo mozaîk, yanî belke hot heşt heb millet, 10 millet ê tîyamyon cuyên, yanî yo millet nîya, di millet nî, qewim, yanî yo mozaîk. Ay ra nomê eyaletun yin ra zî belu. Beluçistan cê Beluçun o, Xuzistan cê Erebun o, Kurdistan cê Kirdun o, Azerbaycan Şerqî, Xerbî vun, Zencan cê Azerîyon o, Loristan cê Lorun o, Bextîyarî cê Bextîyarîyon o. Yanî Mazenderan, Gîlan cê Gîlanuk o. Gîlek, yanî Gîlek û Mazenderan ma ra nizdî. Ay sahil Hazar Denizi, a mintiqa yanî tê dar, dariston zaf o, dar zaf o, yeşil a, yanî aşil a, şên a. Uca mesela Gîlak, Gîlek ve Mazenderanî, in her yo xusur, yo qewm. Ay ra inkê yo propaganda esta, îşte Faris qewm bîn. Yanî Îron Faris îdare nikon. Îron o îdare pîyorê qewmûn, yanî Faris 54, sera 54 Faris ama 48 iz ê bîn. Yanî Farison ra pê Azerî yên, Azerî ra pê Kird yên. O ay ra mane Îran, hûn ez tekrar ken, asil demek, asilzade, guna pak. Tabii ki en taksimat ma anqede qebul niken. Ay, toyun gune yin pak a, toyun gune yin, nizon, napak a. Ama ey verinun, qedo mi va dewletun verinun veya milletun verinun, yo taksimat viraşen. Ereb vaten Ereb, Ecem. Ecem yanî lal, nizon xeber bid. Yanî ma pîyor Ecem, çünkü ma nizon Erebî xeber bid. Yanî ucme, heta en gemig erdên aspar fekla, ay ra Erebî vun ucme. Kelîme Ecemî kunca ra yena, uca ra yena. Kelîme Ecemî ma vun, yanî Ecemî yo. Yanî nizon xeber bid, yok yok gure nizon, yok yok çî ra fehm nîkir, tira vun. Yanî tê heqaret est. Îran, en Îran. Îran yanî asil, gune pak, en Îran iz guneyî napak a û asilzade nîyo. Yanî ma Îranî, ma pak, ma Aryanî, tarîx in nome uca ra yon. A, Aryan û Fars yo nê. Fars maneyê, kelîme Fars maneyê ifteres, yanî saldırgan, yırtıcı, savaşçı, bi aya mana. Yanî awg cengawer o, harb keno, o, yanî dum purê dirnin, o tarîx xwu diz, yanî hol harb kerden. Şima bûn coğrafya se, en împaratorîya girdik tarîxê dinya de omeya renayîş bi het nufuz ya, Axamenî der, Hexamenişî. Yanî Pers İmparatorluğu. Yo hetî yê Hindistan, yo hetî yê Yunanistan bi. Yanî uca ra heya uca yo mudet derg, yanî cuye. Silêman abi, ti xêr ome, hacîm, kêf tu senîn? Ti weş, ti selamet? Selam aleyküm, xêr mîyan de hocam. Şima ê sekin, selamet, durum şima hol înşallah. Elhamdulillah, Allah razî, teşekkür. Yanî ha vîyarnena ma hol, weşî, selametî, yo roj payîz zaf rind ma vîyarna, zaf rind, hawa rind îtya. Ma emser hem amnun, ma emser îtya hem amnun dî, hem payîz dî, hem zimiston dî. Yanî ho ben sê memleket ma îtya. Erê re Almanun ra bo şima hê ben sê ma. Coğrafya şima zî bena sê ma. Maşallah. Kekê Silêman, xêr ome. Ti vercîyo ma çî ra pers, ti şî hacî, ome, ti gore aşmek mendî. Enên ma, yanî pîyorun ma yo bername ma nişkên pîyorun pers. Feqet, tabî. Feqet înan pê yo çend cumlo ti ma rê behs hac bikir, uca ra pê, malum şima yo heval ma wefat ken, nomê yi Mehmet Aymaz Bey. Zaf ercîyaye, maqul, entelektuel bi, sunaye bi, efendî bi, dîndar bi. Yanî pê merdim cematî bi yanî, merdim cematî bi. Wefat ke ma pê dejê, ma pê dejê, ma şî tazîye zî ome. Feqet tay merdimo wefat yin kî daha kî pê decên, yanî tay merdim ercîyaye ina wefat ke kî pê daha decên. Homa rehme xo pê ko. Amîn. Kekê Silêman. Yo vatê Saadî, yo, enê ser ez yo vatê Saadî vaco, ma mîkrofon bid Silêman abi hacîm. Saadî vun yo qede bicî, yo qede ena dinya de bicî, wextê ti ena dinya ra şî wa vaj ax, wa nivaj ox. Aynen. Buyurun hacîm. Peki, inkê ay gê ma gueştarî kên, eyin pîyorun silmon xo erşawena, şewê şima pîyorun weş ib. Cenab-ı Allah, otir, inkê hela bir ma merg ra qal kerd, Allah emir derg, sihat weş bid şima pîyorun. Merg iz ma ra dûr dî, wa dûr fî. Hocam, şima zun, 21 Hezîran ma şî, nasîb bi ma şî uca. Wela mi înun nîkerdên emser ez şina hec. Ama demek ki Cenab-ı Allah wextik nasîb kerd, çarê şî mutlaqa însun cihêka qedin iz peyda ken. Eşken, yanî her çî bik, wextik nasîb bise ti şîn. Nasîb çinî bise, bahane zaf. Çok şükür Cenab-ı Allah ma nasîb kerd. Xwu rê mi çinî, yo roja çarşî ra omen ez ona mi telefonê mi. Va ma hê muftîlî ra gêrên, va heşt vejî ti şin hec. Va ti eşkin ca, lehza perên xwu temîn bik, ber yatırmışik, çî to masa wa çî to nîvej. Heşt wa nîvej. Ya mi va hec mi nîvejîya, va yedek ra to ome kot de. Neyse. Ma nat wete, ma perês peyda kerd, ma ber yatırmış kerd. Nasîb bi, 21 Hezîran id ma Çolîg ra vejê, ma şî Îstanbul, Îstanbul Astarmalî ma şî Cîde, Cîde ra ma şî Meke. Wextê ma şî Meke, hocam şima şî, şima uca dîyo xo ra. Ya her ca kerro. Her ca kerro. Ay kuy kerrê, cehdê kerrê, yegê kerrê. Yanî însan heyret minen. Yanî uca mi yo çengê her mi uca nîdî. Her ca kerro. Cenab-ı Allah uca otir yo mubarek kerd. Yanî qet veng nîmunen. Her kes şin yen. Hem umre, hem hec, hem çî, uca çita nuşt? Mi va qey vun veng şima nî? Welhasil ma şî uca. Cenab-ı Allah nasîb kerd ma şî. Înon bik ma şî uca. Ay kerre merre qet ma vîr nîyume. O manevî haweyê omi ma vîr. Ca de otir, yanî, ez vaj se, Mûy ma bî zê telî cara, çî ma bî. Yanî kuye ma wa. O tîtî ma heyecanlanmış bî. Wextê ma hêt Kabe a şî, ma aya Kabe dî, înon bik ma eberma wa. Mi va ya, înke in ez a ez umeyî. Cenab-ı Allah rizq mi, nasîb mi ardî ke. Yanî gerçekten, yo, yanî koltukuna, anlatılmaz, ancak görülmesi gerekir. Yanî gerçekten otir. Yanî însan gereka şer vîn, manevî değerî yonê qedo. Cenab-ı Allah kum çî kense, qayîl weşer, Cenab-ı Allah nasîbînî stêber. Belê. Süleyman abi. Yo Hacî ma hocam, yo deqa. Ez yo çîwer temaşakarur. Mesajê xo ya profîl Abdullah Narin ra binusyen veyahut Murat TV yahut iz YouTube kanal ma Murat TV, Abdullah Narin. Şima uca ra binusyen, mesaj şima, nomê şima vejên, yoksa Facebook profîl mi ra dişken, ay mi ra dişken binus, ay çî mi ra berşe, o se yon yanî, o kadar. Belê. Yo temaşakar ma yo sual perso. Von, yanî Aryanij, asıl Aryanij kum ê, ma ez ay, ez aynî qanaat de vun, kum zaw se, ça ra zîyo se, uca o asıl. Za, za. Ça ra za, vecîyo, yanî însan pê zayîş pê ben zîyede. Ma ra zo, asıl ma yê ma wo. Belê. Mi eke yanî, Süleyman abi va şîya uca va yo çeng her mi nîdî, o pîyor kerre û îna. Zaten Qur'an iz tira van Hazreti İbrahim wextê qij xwu bê uca nê ru, yo Hacer û İsmail, Sure İbrahim id vun, Rabbena inni wada'tu min zurriyeti fi wadin ğeyre zi zer'in inde beytikel muharrem. Mi qij xwu yo qisim bê uca, yanî yo wadî, yo dere û nîya ziraat est, nîya ok tê esta, ki uca vun, yanî nimaj bikir, ama vun, ya Rabbî, ti zik yo milet, yanî qelbîyen, bid hêt heskerdiş inîna, o bine îmkonon bi ci, bine rizq bi ci wa qine nimaj tu bikir. Bo rizq, yanî hêve rizq bi ci, da wayîrik şikir bikir. Uca ra pê yo qom yon uca nomeyên tira vun Cehrum. Cehrumî yên uca, unên ok uca esta, uca şelik non ru ve Kabe ve peyxamber, yanî Mekke ve peyxamber. Yanî peyxamber ma vun, vun ene dua û İbrahim. Ez duayê İbrahim ya. Ve Mekke o bereket Mekkî yo, aya bolluğê Mekkî yo, rizq Mekkî yo, herayê rizq yi zik duayê İbrahim ya. Duayê İbrahim uca qebul biya. Çünkü Sure Beqere de vun, ya Rabbî, en memleket vun rizqî bol bi ci, ayik ehlî îmonê, Allah vun ez ehlî kafir iz rizqî dun ci. Ez wahar kafir ehlî îmon pîya wa. Ama yo axay ma, yo heket ez vac, yo axay memleket ma şun hac. Tabî şin hac wextî o kerre, çî vînon ok, çîne kerre û yazı yeksiz vun, ya vun, ya Rabbî, ya Rabbî vun, ti qe ome îta kê xwu norme. La vun, yegê mi zafê bi, mezrê mi zafê bi, okê mi zafê, tika mi ra vaj, mi yo yega dên ti, yo ca, yo ok mi yo yene dên ti, tika kê xwu uca ruên, ti qe ome îta norme. Axê memleket vun, ya Rabbî, tika mi ra vaj, mi yo ca rind bidên ti. Neyse. Ha, mesele Aryan, ma qedo va, yanî Aryan, er Aryan, 10-15 heb millet est, enê pîyor Aryan. He. Belê. En mewzu tu di yo anekdot mi diz esto. Ma, ez û yo heval ma şî umre ome, uca devamlı vatê, ya en Kabe memleket ma bin, en Kabe memleket ma bin, yê ma daha rind o falan. Ma ome rase çî Xarpiyet, pê çî, pê teyare ma ome Çolîg, vorî, tîpî vorî, pukir. O teyare nişka bîyer war, hîna agêre şi Xarpiyet, ma Xarpiyet ome war, ma pê otobus ome vorî çî, va ya va holîya va, Kabe îtya bîn ega milet ser ver, bîn vor ega helak kir. Hacî nişkên, hacî umrecî nişkên bîyê. Ne, ne, uca. Tabii, tabii. Merhaba, Allah göre xo zon. Ma qarış piro yine be. Hocam, yo kilm kilm ez pers, coğrafyê İran, İran. Yanî dewletî ma nibû. Yanî temaşekar wa bizonî, ma sok bûn Aryan, İran, en Sinir dewletê Îronî ma nivûn. En yo mintiqa yanî, yo istilah yanî. Îran, kunca ra kunca bûn Îran, Aryan. Peki, zaten en behs zaf tira bin, yo vûn kültür, yo Îran ferhengî veya Aryan ferhengî, yanî kültürel Îran, yo zik siyasî coğrafya Îran, siyasî coğrafya êr yo dewlet a, ama kültürel Îran, yanî Aryan, 4 milyon kilometre kare yo alan. 4 milyon kilometre kare yo alan, arî hetê cuyên, yanî Tacik, Afgan, Osetya, Osetya Cunubî, Güney Osetya, ta uca ra yon îşte Îran, yo qisim Pakistan, o ena mintiqe Kurdistan, yanî 4 milyon kilometre kare yo coğrafya vun kültürel Aryan veya kültürel Îranî coğrafya. Yanî coğrafya ferhengîyê Îranî. O Îron êr yo milyon û 658 kilometre kare ve 85 milyon nüfus yo, coğrafya di gering, yanî di gering ra ziyade, di gering ra ya hende yo Sûriye zik serik, yanî di gering hende Türkiye, bi îlave yo Sûriye zik serik. Coğrafya here ya, coğrafya zaf gird a. O nüfus iz 84 milyon, 85 milyon, 85 milyon 300 hezar, o 31 eyalet, yanî yine sîstem eyalet, 31 eyalet, eyalet yanî nîme muxtar ma vun. Tam muxtar nî, yanî tam azad nî, nîme azad. Yo qisim guron ê eyaleton id hal bin, yo qisim guron iz Tahran id hal bin. Tabî ene sîstem Türkiye wilayet, aye yine vun ustan, yanî eyalet, nîme, yanî 31 eyalet. O tabî ki ena fer dîn, yanî Zerduştî tê estişî tabî tu Yezd dî. A dexme ra behs bikir, yin merdê xwu se kerdên, senî vîsyen de. A bine a dexme eger ya ti behs bikir, ya ez ti ra behs bikir. Belê. Hocam, yona çi en bînate pers. Azerî nufusîn, gelek nufusîn est, Kurmuncu, yanî Kirdu, yanî Lorî, îşte, Somneçî, Kirdu nufusîn gelek Îron zaf. Azerî Aryanî qebul benî û nêbenî? Peki en Azerî ke uca, yo qisimîn Kird bî Azerî, yanî bî Tirk, yo qisimîn iz Faris bî, yanî bî Tirk. Çunkî delîl çin o. Yo bacar Azerîyon tek numeyî Tirkî nîyo. Bo bacar muhîm, yo bacar tek nume Tirkî nîyo. Tebrîz. Tebrîz maneyî çin a? Cag adir ki kun. Yanî yo padîşah omo uca bîyo niweş adirî veco. Hawê Tebrîz şûnî zaf rind. Uca adir yi kot, numê bacar no pa Tebrîz. Yanî ateş düşüren. Okey? Zencan. Yanî canım cinî îşte. Yanî nomê bajarun pîyornon ve nomê dowun, nomê bajarun pîyornon ew ay ra muhîm. Ma wextê êr vun, ya qey nomê bajarun ma şima degiş kên? Qey nomê dowun ma şima degiş kên? Nomê Bîngwel Çolîg a, Çolîg, Bîngwel nîyo. Çunkî wextê nomê degiş nibî se, o esalet muhafize bin. Ay, ene sere gere ma vindir. Ê nomon ma hone eno. Madrag, Madrag a, Çeltîk suyu nîyo. Tirbasun, Tirbasun. Yanî mîsal ez a vun. Azerbaycan estişin ê milliyetçi, yo qisim milliyetçi, Türkçi est. Wextê yên ginin ena nuqta uca vindin. Kardeş, bira, eger îta ti vun, mesela, cê Aryanî nîyo se, nomê en bajarun muhîmun Erdebîl ra bîyer, Urumiye ra bîyer, Xoy, Zencan, Teyî, Bostanabad, yanî Qezwîn, nomê bajar pîyor Faris. Yanî pîyor Faris, bajar Tirkî nomê çin yo. Ha, tîp yin est bon tira, tîp Tebrizîyon û tîp Tehranî ferq bînate çin o. Tîp eynî tîp. Ama Akkoyunlu ome uca, Karakoyunlu ome uca, Selçuk ome uca, uca yanî yîzik vun. Vun ma mesela îte yo zon degiş bîyo. O şar Xoy, tu dî en Dumbulî vun la Dumbulî. Dumbulî tawa de yino Zazon pîya nêvindin. Çunkî ez one yo çend programını tun wazen, yanî Dumbulon Zaza kir vun Dimlî ne Dumbulî. Dumbulî yo qisim yanî Kird Yezîdî, Xoy ê zerrûn id, Kurmunc Yezîdî, Xoy id cuyên, inî, yanî heta uca yo beylik yin iz bi, ama êr zafîye bî Azerî, yanî uca ti şin, zaf tun Kurmunc mend, ayig mend zaten Şafîî mezheb, o Yezîdî uca nimend, yo qisimîn zaf îz, yanî bî Azerî. Heta yo mîsal daha rind, ayig dewletê Safevîyon na rue, Şah Îsmaîl. Şah Îsmaîl Safevî pêrn Şêx Sefîyuddîn Erdebîlî yo, pêrn şeşin o. Sefîyuddîn Erdebîlî Kurmunc, cinî Tirk a, ama yavaş yavaş, yavaş yavaş demek cinî daha galib omo ve Sefîyuddîn Erdebîlî neslê yî bî Tirk ve êr meselan Azerbaycan, êr Îrun, êr öz, in Îrun Erdebîlî de omo ruenayîş. Yanî Şah Îsmaîl no rue. Şah Îsmaîl pêrn poncin ve şeşine Şêx Sefîyuddîn Erdebîlî laj çi de, Şêx Heyder o, Heyder la Şêx Elî yo, Elî la Şêx Cuneyd o, Cuneyd la Şêx Sefîyuddîn Erdebîlî. Sefîyuddîn Erdebîlî Kurmunc, cinî Tirk a. Ama bajê xanedan têr ûnê tira xanedan Safevî Tirk. Yanî tarîxê ne qede zaf helîye asîmîle ma vun la asîmîle bî. Aye ra ma zî gera dîqet bikir, heqîqeten inkê numê bajarû ma bîleheq degiş nêkyo. Çunkî numê bajarû zaf muhîm. 50 sene ser ra pê, sene ser ra pê, ha, burası Bingöl, îta Bingöl, Çolîg nîya, îta Sarıçiçek, Tirbason nîyo. Aye ra êr meselan millîyetçî Azerî nîyo qisim est, wextê ome coğrafya uca vindên. Uca nişkên tawê vaj. Ya? O yo şêrê nese, yo şêrê Şehriyar ese, eger kot mi vîr se, ez şima rê vun. Ha. Tamam, vun, zon ene vun. Şehriyar eger, yanî Şehriyar eger biwaşten millîyetçîye bikir se, Şehriyar biwaşten millîyetçîye bikir se, yanî zaf Îrone bela viraşten, yanî ena irqçilîye qoxe, ama Şehriyar bütün şêrûn xwu semed wehdet ya, semed yobîyayîş ya, semed beraberî ya, yobîyayîş ya, zaf şîîr weş nus. Aye ra vun, yo şêrê xwu vun, yanî zon mi tirkî yo, tirkî rind, ama ene tirkî Azerî, eger vun semed Îrûn ya, ene çin o se, o zaman wa çinî yo, ya, ez ene niwazan. O qede yo şêrê ya esta. O semed yobîyayîş ya. Yanî aye ra heqîqeten derîn, yanî xwerib, o yi zonên, yanî tehlîke konca ra yon, aye ra çirê semed, yanî menfî millîyetçîye ya tawê nunişt. Tabî eger zemun bise, ma binê Şehriyar ra xeber dun, ama tabî ki Gulistan, Hafiz, Ferîduddîn Etar. Meselê Ferîduddîn ez şima rê vaj, yanî îtya ca omo Ferîduddîn Etar, tabî di hîrê heb ki pendname yi zaf muhîm. Pendname yanî nesîhetname. Pend yanî nesîhet. Nesîhetname yi, Tezkiretul Ewliya yanî xatirat welîyûn Homay, yo kitab, yo qalin est awi. Ama en muhîm eser yi Mentiqut Teyr. Yanî mantiq mîrçikûn, mantiq teyrûn, ew mantiq teyrûn ew zaf xwer o. Ferîduddîn Etar, qey tira vun Etar, ene xwu rê etarîye yi bi, yanî vaş çî rueten, îlac, vaş yanî. Ene rueten, yo rej yo safî yen uca, fek berîye, ene 45 serr o. Safî tira binê perûn wazon. Vun cê çî bi mi. Etar yo ço kem don ci, yanî kem qîmet ya. Benê mesela 2 quruş don ci, 3 quruş don ci. Safî munan Etar ra vun ti hen xesîs, ti hen çikuz. Çikuz yanî cimrî. Ti hen bexîl, ti hen çikuz, ti sinî con don Ezraîl. La vun ti sinî con don Ezraîl, se îz o qede con don Ezraîl. Vun o qedo, raşt e. Ca safî fek bê dikunî kon kişta, o mirin. Wextê ena olay vînin, o Ferîduddîn, halla halla, demek vun yo mu'min wextêk biwaz, saetek biwaz. Çunkî yo hedîs peyxamberî zî est, yo mu'min heqîqî saetek biwaz se Allahu Teala yi na dinya ra bin. Ca safî uca vêr dikunî kon kişta, o mirin. Mirin, Etar uca dikun qefelneno, başlê ders kin. Ders wuneno, bin malla wo, bin alim o, bin şair o, bin arif o. Êr yanî çehar ponc heb înson gird, alim gird yanî tira behs bin, yo zik yanî Ferîduddîn Etar, wi zik yanî şan yi, şöhret yi dinya ra biyo vila, Tezkiretul Ewliye yi zaf meşhur, Mentiq Teyr yi, Pendname yi. Ina zî o qede. Vun bu en qede mi con da. Eger ti zik ehil se, buyurun. Ez en qede con don. Safî yo ders don Etar. Belê. Hocam, en bînatet kekê Suleyman ra ez tabî Wefa exlaqî yo çi yo, mezîyet. Dostû xwu, vêr wefat, bad wefat. Hîrayet, tengunayet ki gereka wefakar bi. Haval ma Mehmet Aymaz wefat ke, ma pê qehrî, Homa rehmet û cennet ko. Kekê Süleyman ra ma derheqê Mehmet Aymazî pêrs ma est. Pê yo çend kelîme ti ma Mehmet Aymaz ra behs bik. Yo vate ez vaj, sebeb wefa wa û mîkrofon Süleyman abi. Süleyman, Mewlana sondî şima zon çin ê, Mewlana Celaleddîn Rumî. Ez qesem bi wefê dostun. Yani dostların vefasına yemin olsun. Devam et. Çünkü Abdullah Hocam şima bol zon. In sosyal medya, in Facebook ma yo bînî şinasnê. Ewil ma yo bînî nişinasnê. Gerçi mi çi yin şinasnê, mi çi ki eşîrê yin mi şinasnê ama mi Mehmet nişinasnê, mi ay birê yin nişinasnê. Gerçekten dürüst, efendi, kişilikli, ondan sonra ez vaj se yani mükemmel yo merdim. Ez o tî vaj. Wexto ku nika înûn bik ma hema nîdîyo wi mi het ling eşta ling ser nişt bi. Hema nîdîyo. O tür wahar yo terbî, o tür yo efendî yo merdimi. Cenab-ı Allah cê yi cenneti, uca çi sorgu sual wî ra nîpers. Yani gerçekten zaf bol yo merdim, yani ma o tür yo değerli yo merdim ma kevin, ez zaf qehirîyawa, înon bik, yani wî zê birê mi, ay birê yînî zotî, yînî zê birê min ê. Wellahî ma şî uca ma hîrê roj tazayî mi, örüz tazayî xwu ra. Yani mêrik ay çî xwu, dê xwu ca verdin, ma het vinerdin. Ya mi vatên ca verdin, ma şêr çi misafiron xwu binê çi bikerin, ilgilenmiş bin. Ma nasıl olsa ma heyetîya, ma wî zê birê ma, ma zê birê yî ma heyetîya. Yani gerçekten dejî zaf, Cenab-ı Allah yî ef bik, pê rehmê xwu yî uca şa bik, ma o tîr vaj. Bi semedî mi yo şîîr iz nuştib hocam. Belkî şima wen nizona Facebook mi yayınlamış iz kerd. Heta mi o birê yî ra mi va înşallah elî yo beste ez virazena, hetuna mi ra bîyer, aya beste ez yo şey, ağıt olarak bir beste virazena. Wazen ez inkê o şîîr, sadece şîîrî bo. Kerem bikir. Xeber ome, qerîn alî kot kê ma. Ti ma pîyorun yetîm verda birê ma. Pêr ma şikê, ti adir eşt cigêr ma. Ey wax bira, ey wax bira, wax bira. Heya penî ti hîn nişin ma vîra. Ti yo egît, ti yo durust umbazî. Miletê ma şexis tu ra zaf razî. Memet bira, rehmê Homê tu ser ib. Ey wax bira, ey wax bira, wax bira. Heya penî ti hîn nişin ma vîra. Tu xwu kerd vîn, tu xwu qedna, tu xwu werd. Melek ome, ruh tu temîz guret berd. Ina dinya hîn yo hesab tu nîmend. Ey wax bira, ey wax bira, wax bira. Heya penî ti hîn nişin ma vîra. Memed Aymaz, ti yo umbaz delal ib. Aya dinya cê tu cennetul baqî. Heq ma este, zê şit dayê tu helal ib. Ey wax bira, ey wax bira, wax bira. Heya penî ti hîn nişin ma vîra. Ertuğrul vun, ez senî vaj Memed merd. Qeder xirab, tu ma ra lec guret berd. Ez hol zuna, in zaf girun, zuar yo derd. Ey wax bira, ey wax bira, wax bira. Heya penî ti hîn nişin ma vîra. Süleyman abi, en Mehmet, Allah rehmê xo çîr bikir. Çinê Seîd Aymaz o? Çi, birarzeyî. Birarzê Seîd Aymaz, ha? Birarzeyî. Allah rehmê xo cir bikir, Allah ceyê cennet kir, Allah bi rehmê xo şa bikir, teqsîratun ya af bikir. Amîn, amîn. Kekê Süleyman, semed en şîîr ma tu teşekkür kên. Enê zî wefakarê tu a, ome hîsîyat, îlham en şîîr ome tu nuşti. Ma tu ra razî bo. Wele o en hevalû xo ma îna cinazeyî nibîn û ma en şîîrûz keşke ma ninus. Înşallah. Belê. Ma, Mala. Belê. Bo, ti paytext Medon ti nişî. Ti paytext diyine Selçuqîyon ti nişî, Rey şehrî. Ti Rey şehrî şî, nizdîyê Tahranê. Rey ha nizdîyê Tahran yo ha Meşhed, nizdîyê Meşhed. Yanî Rey 20 kîlometre, yanî ki hîn dusya Tahran a, Rey şehrî. Rey bajê, yanî Selçuqun paytext xwu bajê Melikşah ra pê paytext ome Rey. Yanî yo mudo derg paytext Selçuqlun bajar Rey. O şima zon zaman Hezret Huseyn de, yanî Kerbela, Umer îbn Saad, Îmam Huseyn tira va, va bîye, yanî mîr yarib, mîr yaverib, yi va la walîyê Rey se bena. O Îmam Huseyn tira va, va ti walîyê Rey ne, ti nun Rey ra zî ti niwên, nun xelî yi ra zî ti niwên. Yê nafir yanî pê alay ke va ez nun xelî yi niwir se ez nun cew yi wena. O tabî ki Rey nirasa, yanî ome kiştiş, bad Kerbela muxtar gureyên da ci. Rey muhîm ib, o Hemedan, Hemedan, Hikmetxane numeyo verîn, uca paytext Med împaratorluğu. Yanî uca tarîx uca zaf zîyed o. Uca ra pê bajar Îlam est, yanî yo mintiqe Kirdun a, Îlam, en xet verîn dinya d ê ke gere pir beşewitên, êr yanî Almanun yo keşif viraşt, en xet verîn dinya d uca d 4000 ser cuwa ver, xet Îlamî xet vun. Yanî xet Îlam, îşte yanî çamur ve kerpî sera ew xet, yanî hema ê xet ver, çona xet numo ruenayîş rî ardun id, xet Îlam, Îlam iz yo mudet paytext bîyo. Tabî ki hêt çîyat Şîraz paytext hukmat Kirdun ib, yanî Zendî bî, yo sulale, Zendun ucay hukmat nab ri, Kerîm Xan Zend, bajar, îşte paytext Zendîyun Şîraz ib. Bajê, yanî Qacarun, Muhammed Xan Qacar, Qacarun ome, Zendî dart we, yanî tarîx her cê Îrun, tarîx, yanî tabî ki 15 roj, 20 roj kîfayet nikin, o ma asil o çik. Tebrîz tabî Erdebîl, aslında paytext verîn, yanî hukmat êr Îrunik êr est Erdebîl ra nîyo ru. Erdebîl tabî ki ferheng Elewîyun diz, Elewîyun Türkiye diz, Erdebîl cê yê ayrı o. Yanî dergahê Şêx Safîyuddîn Erdebîlî, yanî Anadolu ta heya Tokat, heya Sîwas ê zerrun, yanî manevî fikir, manevî, yanî wer manevî Elewîyun Türkiye Erdebîl ib. Êr iz yanî Elewî cemaat yo alaqedar xas yanî be Erdebîl bin. O zaf yanî şima tabî ki waqit kêm ib, ama huncî zik te en waqit kêm ib te hol gêre, Yezd ê çîyon ra behs bikir, çinu nomeyê, ê klîma yin, yanî ê bono yin ê tedî çi qede klîma viraşta, yanî 1000 ser cuwa ver, aye ra binê behs bikir, ew mîmarî ra. Buyurun. Belê, Yezd, yanî îna yo şehîr o ke ez endêk vaj, ti heta nivîn pê fotografun û pê îzahat ti nişkên çî bik. Feqet Yezd hîrî çî ra ez behs bik. Kerpîç ra, bonîn kerpîç ra yî. Bonîn kerpîç ra yî. Ama kerpîç ra enqede bon basît niviraşt. Îna ki qemîş nibên bon tira. Yezd ho kişte çölük, yanî min çölük yo şehîr o, ceyî germ. O semed ayî tabîî klîma viraşt. Yin tira vin badgîr. Badgîr, yanî o çîyo ke bad, hawa o, rüzgar. Hawa. Klîma yanî. Badgîr tercumeyî ke eşkên vaj klîma ya. Yanî çî ki îna binê co berz ra bonî, Yezd ra, o sêr Yezd îna badgîr, pîyorê bonu ser ay badgîr estî, ay klîma, doğal klîma estî. Lecin haway, lecin haway. Yanî zerê kîyî di veyahut zerê kueşkî di, veya zerê cumî de, zerê en xanî de, çarşuyî, ay badgî hawa kên wenik, yanî heta an derecê 0 inde kên wenik yanî. Îna yo xususîyet yin est. Ay îz tabî pê di hezar belkî daha zîyade serû verûnû ra nat ay badgî îcad ke, uca îz o qede doğal klîmeyê yin est. Ena yo çî mesela uca Yezd de tabî cumî zî rind, rind cumî, mîmarîyên rind cumî estî ki ayin zîyaret kên. O ay tay kueşkîn est, kueşk gird est, ay kê oteleka kişin, tay kê otel kişin zerrîn pek ki akerde munen. Yanî îna muhteşem kueşkî. Tabî çî ra pê, en Îslamîyet ra pê Zerduşt zafî vilabîyayê bî Yezd de omeyê bîyo ca. Yanî Yezd merkezî Zerduştîyon bîyo wextêke. Uca de mabed Zerduştû estî. Ma şî yo mabed yin zîyaret ke. Uca de yo Zerduşt, Zerduşt çar çî muqedes yê. Her yo, yo her, ene diyin adir, ene hîrin hawa, ene çarin aw. Aw. Enî muqedes yê. Adir vun Ahura Mazda şox yo, ay ra adir muqedes qebul kên. Mîlat ra ver 407 ra nat yo adir uca de çî kosê muze o ho vêşen, yanî 2500 serr o adir hona nişyo vara taqwîye kên, o ma sîyer ke, mabetî ma dî. Merdim o uca vinden, merdim tim o uca ser vinden, niverdin şêr hona. Merdim o ser nişon hona. Yo zî cê mezel yin, yanî mezel iz nîyo, îna sê yo qil o, qil o, sêr yê qela esta, yo qela, cê meyto viraşt, kumik merd bên uca sêr ucê cenazeyê non ve, o tayr meyr çî ay cenaze wên, dima iz katûyîn kên arê, yanî cenazeyê xwu defin nikên, uca akerde verdin, tayr wên, uca iz ma dî. Nokta, yo nokta, qey defin nikên, ti zon? Defin, inkê ko mecburî, yanî defin bikir. O, çünkü çer çî yine muqaddes vun gera merdim nehetekn. Yanî her mehetekn, adir meheteknen, awk meheteknen. O vun înson wextê leşê înson, cenazê înson pike min her, her pê hetikena, înson çünkü xirabê kerde, çî kerde, her iz heteknen. Ay ra ana fir uca o dexma, yanî yo dayro gird sêr kueyona, yanî honzarina cenaza tîşkin uca defin, uca vistende sêr kueya, qela vaten eger ome, çim raşt ra başle ke wese, ine xelasneyo. Eger çim çep ra başle ke wese, ine cehennemî yo. O dexme, yanî uca, îşte tabî badê dewrîme, ine dewlet va, ine caiz nîyo, yanî însan şereflî yo, însan her ra amo, hone gera merdim teslîm her bikir, inkê hîn uca eşya zerre aya dexme, aya zerre dexme ho pirrê çîyun, ho pirrê estun. Tabî ki 2000 serr ra, 3000 serr estê uca hema est. Ama nizdîyê 30 serr ra, 40 serr ra hîn dewlet niverdena o qede, yanî cenaze însanun ti 1906 ra nat semedê çî, semedê sihet, semedê win çevre sağlığı vun, he. Çevre sağlığı o kerdo yasax. Feqet cê yi hema biyelo, uca kosê muze, kom şiyer uca sêr ken, belê. Yona çîzik uca est, hocam, awizik zaf muhîm, enizo tu ayî dîn, yonî de qanat, qanat vun. Yanî kanal oka ama hê bin çîd. Ha, ene dexme wa. Ene dexme, yanî bo sêr kuya, yanî sêyo qala, uca sêyo tencirî gird, yanî tencire îşte 200 metre ra, 200 metre çap ye. Ina hera o ayê de cenaze eşten zerre, aya dexma o tayr, tuir, qale, cinawir çi ome werden. Inkê hîn niverdin. Yasax, yo zî sîstem qanat. Inkî kerpîç, qey kerpîç? Çunkî ver çöl o, çöl amnun germin, zimiston serdin. Kerpîç amnun wenik tepişnen bonun, zimiston iz germ tepişnen. Heqîqeten ê luejin haway eşya uca, ez Yezd id zaf menda. Ê luejin haway amnun hocam, yanî Süleyman abi, zerrê bonun cara ina wenik, yo wenik, halla halla, senî yo mîmarî na rue, yanî yo luejina derga sêr buna, uca ra hawa yon zerrê kî ra ben vila. Ne cir elektrik lazim, ne cir çîz lazim ve sihat. O zimiston iz germin. Zimiston a luejin sêr yê gên, qapax yê est. Qapax oncên tira, o kerpîç germ tepişno. Ama qanat est, tira vun qanat, yo sîstem nabi 4000 kîlometre qanat ho Îrun id. In qanal bin ardê. Çunkî o uca germin la, ok wa buxar nöb diye, ena fir bin ard ra, yanî her 20 metre yo qoyî, her 20 metre yo qoyî, o qanal uca ra ok şina, Çînic vun qanat îcad ma wo, Îrunic vun îcad ma wo. Ama metre, kîlometre ti bun tira, qanatik ho Îrun id kîlometre yi zaf o se inê Çînicun. O qanat sîstemî z inkî hune newe baştek o, hey qanatun kên hera, yanî yo mîmarîya çî. Çunkî ok êr rî arduna wextik munena, tîj dona pirî, pîyorê bena buxar şina. Ama wextik bin ardid, bin qanatid men, o tî, ok merdim îşkên tira tasarruf bikir, o tabî kî çöl. Ayê hîrin iz yo Kirman est, yo Yezd. In di bajar wird iz hê kiştê çöl id, ama bilhassa Kirman kiştê çöl id bajar yeşil, zaf yeşil. Yanî merdim pê heyret munin. Yezd iz, yanî parkik Yezd id bî, yanî haway çöl gore huncî zik, yanî bajar yeşile, park, yanî viraşte yê rind. Her bajar yin, bajar muhîm, bajar gird, yo xususîyet yi est yanî. Şîraz, Şîraz a. Esfahan, Esfahan. Her bajar, ba inir vun badgîr. Ya, inir ra ina hawa, hawa yo zerre ra, zerre bin vila. In mîmarî 2000 serra uca est yanî. Yo çi rind yanî. Buyurun. Belê. O çî ay kuçe yin dî, yanî çî gêrên o zaf no, Tirkî vun çî, Îngilizce nostaljîk. Yanî ina keye gêrên ara sıra xof yên kire, çi vun de ejderhay mar uca ra vecîn, yanî hakikaten yo çîz est ina. Çî gêrên tira, kuçe tengê, sê tunel tira şin. Tabî o pîrket ra mîmarî eser viraşt. En kadar basît şey, en bono ma pîrket ma dizî ya pîrket est ama, yanî ma basît, yanî yin, yanî ina tira şaheser viraşt, o mîmarî viraşt, en kadar basît yo çin yo. Yanî yo bîna esta hîrqata ez unya, eşya mi kontrol ke kerpîç, hîrya bîna hîrqat kerpîç ra viraşta. Çî, yanî müthiş yo. Yezd o, yo tarîx xo, tarîx xo pawit, o şehîr, o şehîr verîn Yezd, şehîr 2000 serr est, hema ez est o qede. Vun Moğol nişkê şîr uca. Çöl, hata tey çöl nişkê şîr, îstîlê Moğol ra xelisîyo. Zaf dewletu, yanî nişkê şîr uca îstîla bik, tahrîbat mi viraşt, ayra şehîrî mend heta inkê. Tun kuçe est, Süleyman abi. Tun kuçe est, kuçe teng, nomeyên tira vun kuçe pîya omîşe. Yanî di însanî pîya xeber dino, wexta o kuçe de ome vera yobînî mecbur salon bidî yobînî. Evet. Abdullah hocam, ti çend roj uca? 25. Maşallah. Peki zaf. Feqet hema gelek gereka ez şêr. O pêr, mesela het çî Deylami, het Kazvin, o hususen çî Kale Hasan Sabah ma uca nişkê şi. Uca ez gereka rojêk ma şi. Cesaret ma ome, ters ma şikya. Vercû ma tersnê, va şima şêr uca şima xeneqnenî, jop kenî, nozun se kenî, eşya o qede çik. Serbest eşkên şî. Hocam, ez tu rê çî vaj, inkê uca ercun nî, çî, Tirkîye ercun a. Çî, en wasita ercun yanî, zaten her çî beste çî yo. Mazot, benzin yanî, Tirkî vûn akaryakıt, petrol. Petrol ercon bi se her çî o gore ercon. Yanî petrol ma 27 kağıt yo, yine yo kağıt o. 27 ra yo în hesab bi. Şima pê çita şê, pê tîrûn ti şî, he? Cêkid bînate Tebrîz yo Tahran ez pê tîrûn şîya, sobnan pê otobus şîya, otobus yîn iz zaf rehet ê. Yanî ma en otobus pîlo de 50 heb koltuq est, yîn id 25 heb koltuq est. Koltuq yîn hîrêyî rehet ê, pê kên a pê eynî sey ti rehet pê kuên ra, hîrêyî lingû xwu ti kên derg. Yanî Doğu Beyaz ra heta îtya omeya, çaqê mi bî sey kuelî ya niş, ay otobus sankî otobus ma sey çiwinde ceza da ti. Peki. Yanî koltuq yin, koltuq otobusû yin zaf zaf rehet ê, gird ê sey koltuqûn uçaxû ma. Belê. Peki, masraf tu zaf şi? Masraf, îtya ra Îstanbul ti şêr, ti yo ruej bimûn bîyêr, çendek masraf tu şin hesab bik, îtya ra ti şêr heta Yezd, ti ponc, şeş, hot, heşt heb şêrû ti gêrên, 20 ruej îz ti monên, ti şin otel, lokanta, endek masraf şi, yanî çîyo. Yanî masraf zîyed, masraf zîyed Tirkîya şin. Masraf zîyed Tirkîya şin. Îtya ra pasaport ti bigêr, pasaport yeşil 250 o, normal pasaport 1500, 1750 o, destê. Ucar masraf şin. Ene dîyin, îtya ra Van 300 kağıt o. Ucar masraf şin. Ti sınır id, gümrük id sok vecên ti ver, Tirkîya tu ra 150 kağıt gena. Zaten nizdê milyon, 2 milyon uca masraf tu şin. Sonra uca ra wet zaf nişin. Evuna wa Burhanettin Xoca wa bîya, ma pîya şi ma binê bigêr, hiç olmazsa uca hol zûn, memleket yo. Uca hol zûn. Ma hiç olmazsa ma uca çend roj bimû. Ya nasîb, ya nasîb. Uca ra ma şin het Özbekistan o, Türkmenistan o, Semerkand, Buxara, Aşxabat, Duşanbe. Hiç olmazsa ma şi uca ma vîn. O Özbekistanê zerrê zik tarîx tê zaf o, medenîyet tê bîyo, Semerkand o, Buxara o, ê zerrê zik zaf muhîm yanî. Belê. Çîz ma şî, nizdê Şîraz do, gore ko mi vîr. Perspolis, Perspolis, ha. Perspolis. Ma şî uca, yanî paytext çi yo? Persûn o, Sasanî yo. Ma şî uca, tabî uca kişin epeyî, tabî o wext Îskender Makedon ra omo. Heta vun Îskender omo en nizdê darê min dî uca qunax kuen çî de. Korxade se o mağara esta, tarîxud nusen yanî o îna rîwayet nî, kitabud nusen. Uca de zî yo zimiston mendo, îtya ra hema şîyo. Îta ra vîyerto, uca ra şîyo yanî. Ama tabî ki verî ki textê Cemşîd ti ramojne, wextê çî ome, verî ki textê Cemşîd Îskender uca hemle bikiro, hucum bikiro, o xar bikiro, weşon, yin ome Akrapolis. Îrûnij ome Akrapolis, Atîna, Atîna vêşne, Akrapolis vêşna. O bacê, ca ser, se ser cuwa pê, ena fer Yunan ome, Îskender ome. Îskender ena fer Perspolis. Perspolis, Akrapolis ra zaf îhtişamî, zaf gird. Tabî ki çî yi mend, yanî, sütun yi mend. Eg çê tu fotoğraf girosa, uca ramojt. Yanî bütün imparatorluk, Pers İmparatorluğu uca ra îdare bî. Şîraz ra îdare bî. Belê, fotografî mi de est ez eynî xirabeyî mende. Yanî îno bi xoca ma raşt, hiç olmazsa ma şi uca en axir ömür ma şi ma uca vîn hiç olmazsa. Ha, ki me Mala Abdullah ra va, me va Mala Abdullah hêver cê Zazon ra dest pê kir. Şu aya mintiqê Zazon, şu Deylem, uca, yanî tabîat, uca tabî ki harika yo tabîat. Yanî sey Ege, yanî dar û pirinc û turunçgîl. Aya mintiqê ma hakikaten mintiqa verîna Deylem, uca vun Deylem. Dimlî ma ra vun la, Kurmanc vun Dimlî, Ereb vun Dimlî. Aslında Deylemî. Deylemî bîyo, kelîme binê yo herf cî xwu degîş kîyo. Yanî ma, Moxolon vera ma uca ome îtya. Uca, îtya di neferê bîn musallat ma. Belê. Persepolis îst bo, ma şî, Persepolis, evet. Win Textê Cemşîd win, hayır. Textê Cemşîd. Enê zî çend epey fotoğraf mi dest, ez yo têna klamir. Semed temaşakar. Gird, yanî ki yino onîn tira ay sutun, o ihtişam, yanî, İskender vun, kitabı do qey vun, İskender şu, uca tabî şowe, vêşno şowe, feqet şî uca o medenîyet yo pîyorin fekîn akerde mend. Vun wexto ki İskender agêro eskerîn zafî İskender nome uca mend. Yanî en qede yo medenîyet uca. Yona fikir a bid şima, yona fikir. Çünkü o fikir îtya Hitler. Ha, nume Îrun êr, yanî 1934 id, hune resmen nume Îrun be Îrun, yanî Îrun napa. Hata en nume panayîş id, Hitler iz yo barê yi tê esta, yanî Îran ismi. İskender wextig ume Îrun girot, ena fer va Yunan ve Aryan, inî zaf zekî millet, çünkü medenîyet id heqîqeten wirdîn iz barê yin zaf zîyad a. Ez inîn ra yo irq muşterek viraz, yo irq muşterek wa inî dinya irq ib, inî wa dinya îdare bikir. In irq, ina qom. O ay ra veten Îrunic û Yunanic wa pîya bizewij. O rê rê ez Îruni mesela en çimlîlun vînen, evun şima neslê çi ya? Inê Yunan ê, yanî neslê Yunan, gunê Yunan şima d esta. O, çünkü 200 ser Grek, 200 ser uca mend. Yo mudet iz yo me en zerruna mend, ama Hitler iz wextig en Alman faşîzmî dest pê ke, eynî fikir, o fikir İskenderî. Yanî ez îşte dinya irqî, ez gera Cermen irqî, inî zekê yin rind a, boy post yin rind, heta serri çend gering, yanî wisar ra wisar, înson rindon ra, genc, xuert ve kênê rind, honzarina giroten berden Hîmalya, aya mintiqa, vaten uca pîya bizewiceno, uca nesla newe zîyad kîren. Yanî, in fikir, fikir İskender ib. Yanî İskender iz vaten, ez Yunan û Îrun ra Yunan nesla, nejad newe, yanî irq newe viraz. Ez yo ek bilgî ma bid şima. Ya, demek merg çinyev, merg çinyev ti pêro dinyayî ti bidî yo înson mird nide. Hadîs Peyxamber aleyhisselam, hadîs Peyxamber aleyhisselatu vesselam ez hol gueşdarî bikire. Vun eger hîrê çî nibîn se însonon, yanî hed xwu ra vejên, hed nizonên ve nîya Allay r qultî kerdên, nîya beşerî r, yanî sara nên rue, yo feqîrê, yo niweşî, yo zik merg. In hîrê heme eger çinê bîn se, heqîqeten însonon tawê niverdên. Ay ra Zazê bûn se, Zazê ma bûn se vatê Zazon. Eno ma, zaten hedef ma in bername ra ma in edebîyat Zazakî verver. Merg est, murad çin yo, yanî yo cad merg yun vernî. Ha, yuna çî, yanî qal, yanî qal ser, wextig çi, Alpaslan, Alpaslan iz tabî ki merkez hukmatî Îsfahan id. Tahmin ki Alpaslan ard rey. Yanî zemun Alpaslan ra pê başkent bir rey. Tabî Alpaslan wextig şi Semerqand ser, Nasir Xan bi, wizik Tirk ib. Tabî ene şi Nasir Xan mexlub ke, feqet qelê Nasir Xanê yo komutan bi Yusuf. Yusuf. Komutan şagird Hasan Sabah ib. Heya peynî qela mudafa ke, hol yanî cesaretlî mudafa ke vera vinert, vera esker Alpaslan. Bacê peynî tabî ki qela muhasare ke, o ene esîr girot, ard ver Alpaslan. Alparslan wextig mend pa, yanî binê heqaret ke pê, heqaret ke Yusuf, Yusuf va Alparslan ra, ey, çi, qilix cinî, te, enqede yo komutan de nişkin xeber bidi. Kadın kılıklı. Alparslan, mêlî cînon rê çineb, enê ra vatên qadin. Çun padîşon her yê 10 heb, 20 heb cînê yî. Enê hîrê çar heb lajî bî ama mêlî cînon çineb, kadın kılıklı. Yanî qilix qadinî. Ti enqede yew komutanê nişkên xeberdayîş bik, ti cumêrse östema baş başa. Esker, Allah Allah, Alparslan munan pa vun deston yi akîren. O vun yo oq biden mi, yo ya tîrkemon biden mi. Yo tîrkemon don ci, tabî vun xu biden kişt. Bu tîrkemon erzin Yusuf, Yusuf xu don kişt, Yusuf xencerê xu vecin, o don sîneyîr, don Alparslan, Alparslan tabî ki ben yaralı, eskerî yenî yo gurz don pire, yê kişên, ama uca hem Ömer Xeyyam, tabî Ömer şair yeno, şair Melik Şah yo. Şair Alparslan o. Vun yo şêrê ya weş esta, vatê Alparslan iz uca zaf weş. Yanî yo tarîxî yo vate vun. Hakikaten yanî büyük insan yo vato gird. Her gün birisi çıkar benim ben demeye. Altınları ve gümüşleriyle övünmeye. Tam işleri yerine gelince pusudan ecel çıkar benim ben demeye. Ona, ana şêrê Ömer Xeyyam semêd Alparslan a vun. Yanî Alparslan yo ruej cuwa ver, Alparslan hin dem peyîn id, a hela peyîn id, vun vizêr, Alparslan vun vizêr, 200 000 heb esker mi, Semerqant id, vun ard bin mi d zimên, bin lingun, simon, asparun, eskeron mi d ard zimên. Vun ez mi xu het va, ya Rabbî. Êr hin rî arduna mi qayîmer, mi quwetiner çona çîno. Ez a ez. Allahu Teala pê yo esîr destbesteya ez terbîye kerda, wi mi ra daha qayîm vecîya. Ina ez vatî yo. Ya vato pîl yanî. Evet. Mala Abdullah, mîkrofon to baş. Hoca çê pers est, ew esa baş. Ömer Xeyyam ma nişkê şi mezelîye, o Nîşabur id. Wo Etar hetîya kiştid. Etar hetîya kiştid. Vat ama yo şiir ha ser mezelî wa nuşti, hocam, hakikaten. Vun şima îta mi fînên de, vun wextig wisarig vecîya, kîrazig vecîya, vun şuaq filon cora şuaq dun ser mezel mi. Hakikaten uca ma wextig şîya, di re hîrê şîya ser mezelîye, aynı saat id, aynı çî wextig tîj vecîyena yena ser mezelî, aynı enqede yo çîzik mesela Mîmar Sînan, yanî yo eser viraşt, wextig Îstanbul id tîj vecîyena, yo zik waştîye yi bîya, tîj vecîyena, uca ra duna ser mezel, yanî yo mîmarî, yo estetîk est uca. Tabî, nêzik pîle ya, girde ya. Ömer iz pîl merdim id yanî. Tabî o mintiqê Xorasan zaten yo, eki yo nome Îron iz Xorasan. Xorasan derî. Xorasan, Xorasan no, en nome Xorasan kunco yanî, Xorasan kuncê bu, na nome çera ama. Xorasan coğrafya Îslamîyon, coğrafyaşinason ma, yanî Müslümanun, nome Afganistan, yo qiz Tacikistan, heya Seyhun Nehri, heya Amuderya vun, êr Amuderya. Uca ra heya Xorasan Erzurum. Ena mintiqa, ena coğrafya Xorasan iz vaten tira. Yanî Xorasan verîn, Îrun êr ra daha heraw. Êr yanî yo di heb, hîrê heb eyalet Îrun tira vun Xorasan. Xorasanê Rezevî, Îmam Riza ho uca. Xorasanê Cenubî, Xorasanê Şimalî. Yanî Xorasan Serhed, Xorasan çî, Verarwêj ve Xorasan Merkezî. Ama Afganistan iz, yanî Xorasan, Tacikistan iz Xorasan, mane Xorasanêk cak tê tîj vejena. Yanî tîj uca ra bena ber. Tabî o zemun coğrafya Îslamon id en şerq, yanî Îron, uc zerre, heya uca şib, hêver, yanî dinyê Îslamon id tîj uca vejên, nome uca Xorasan. Yanî cak tîj tê bena berz. Heya Xorasan Erzurum. Heya Xorasan Erzurum, ena mintiqa, ena coğrafya pîyor vaten Xorasan. Belê. Amuderya tabî ki, Amuderya êr, o het Amuderya riz vaten Maveraun Nehir. Yanî het pê ruê. Het pê ruê. Maneyê ena wa het pê ruê. O Maveraun Nehir iz Özbekistan, tabî, çi, yo qisim Türkmenistan, Özbekistan, Ey zerê zî Maveraun, Semerkant, Buxara, Taşkent, ayrı zî Maveraun Nehir. Maveraun Nehr. Nehirin arka tarafı. Belê. O zaten Amuderya bînatê çi yo, bînatê Afganistan û Tacikistan û Özbekistan ra vîyerin. Yanî yo ro gird, ay ra tira vun derya, yanî ben hera sanki dengiz yanî. Belê. Hocam, saet û nîm o ma hê en bername kên. Peynîyê bernamî de kekê Süleyman egi yi ver de derheqê Beytullahî de, derheqê Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem şîîr eg uca nuştî êşse, ve yo di şîîr ma bername qetenê. Înkelî program bînid înşallah. Telefonid binê çîyê est. Yanî oturuyor, karalama mi viraşt, ma hema tam oturtmuş nîkerd. Înşallah başka yo programid ez aynun şima çî kena. Kena hazir, zawunena. Ma teşekkür ederiz. Yo cumle ez vaj, yanî ay tabi zaman nêbi, ma ser nêbinir. Yanî coğrafya şey Îrun, yanî dewletê Îrun êr, hem het dînûna, hem het mezhebûna, hem het milletûna. Yanî heqîqeten yo mozayîk, yanî renga reng, yo gulistan. Yanî her reng, her zon, her çî tê, her kes iz, her mintiqê xwu, zon xwu, yanî ferheng xwu, kincon xwu tişî tu dî. Yanî keşke zemon bibê ti mintiqê Kurdistan iz bişîn, ti mintiqê Erebon bişîn. Şima ê zaron bişîn, mesela ti şin, ama ti Tebrîz dî, Tebrîz yanî pîyor Azerî xeber don, ti uca Farisî neşnawên. O, ti wextê şî, mesela Xuzistan, Erebî xeber don. Ti wextê şî, yanî Kurdistan, Kirmanşah, ê zaron iz Kurdî ya. Yanî renga reng, het mezhebûn ez, yanî Şîî, yanî Caferî est, Şafîî est, Kird Şafîî, yo qisimî, yanî pîyorê yin nê. Belûçî Henefî, Türkmen yo qisim est Henefî, ê bîn meselan Caferî, het dînûn ez, yanî ki Arminî est, Yahudî est, Zerduştî est, inîn, yanî demokrasî eno pîyorinûn est, parlamento milletvekilî gîn est. Rê rê ez îtya Almanûn vun, evun bo ma 7 milyon, 8 milyon Müslüman ma heytê Almanya cuyên, ama temsîl ma parlamento çin o. Yanî ço Müslüman milletvekilî çin o, vajê ma ez temsîlcî Müslümanûn Almanya wa, 7 milyon Müslüman ho îtya, 8 milyon Müslüman ho îtya en memleketê cuyên. Ama zerrê Îrûn id 300 hunzar Xiristîyon cuyên, hîrê heb milletvekilî est. Parlamento Îrûn id zaten 270 milletvekilî o. Nufus yin enê ma ra belka yo milyonî zîyad o sey enê Tirkîye. Ama 270 milletvekilî o, 550, 600 milletvekilî. Eynî gure o 270 milletvekilî, eynî gure ho kên. Boşî boşina em perûn merûn ben xerc kên, yanî çîyon. Het bine Yahudî mesela 30-40 hunzar, yanî 20-30 hunzar Yahudî est, milletvekilî yin ho parlamento. Ay Zerduştûn milletvekilî yin ho parlamento. Normalde her 300 hunzar bisilmonîr yo milletvekilî kun, ama her 100 hunzar Xiristîyonîr dewlet yo milletvekilî heq do ci. Yanî 300 hunzar yin hîrê milletvekilî. Normalde Müslümanûn 300 hunzar ra yo milletvekilî vejîyon ve inîn iz resmen Xiristîyonê zik, Yahudîyê zik, Zerduştîyê zik resmen anayasal güvence ve teminat yin est. O het bîna, meselan ti şêr Kurdistan, medenî mehkemon id fiqh Şafîî geçerli yo. Yanî Şafîî uca fiqh xwu gore, medenî huquq id, mîras id, zewac id, çî id, ti şêr Belûçistan, yanî fiqh Henefî yo. Ê cêyûn bînûn id fiqh Caferî yo. Het bîna medresê Kirdûn id o eğitimî ho virazîyon, ser ra ser malê yin Tahran Unîversîte di yo îmtîhon Kurmoncî tira gêrên. Ve wextê o zonayê xwu Kurmoncî eşkî îfade bikir se, diplomê Tahran Unîversîtesî gên, o eğitim iz bin resmî eğitim. Îta ma va enê zî ma bid şima. O ma îta hin qefelnin, ma pîyorê o hocam, tekrar şima bixêr. Herkes guerê xwu ra, şêr kunca guerê xwu ra behs ken. Vun yo merdim şu Îstanbul. Umo, o tira persê. Vat Îstanbul senî yo çu? Yanî senî yo çu? Ti şî Îstanbul gêrê senî yo ca? Von wela Îstanbul tabî şu cumî yo gêro, en tarîxî cê yo gêro. Von Îstanbul cumî yin zaf ê, înson pîyor hê zerê cumî di, hê zikir kenî. Zaf dîndarî falan. O yona merdim şî omo, eynî şehîr, Îstanbul. Wi omo vun Îstanbul vun, ez omo nîyon herkes o tiver a vun, pavyon estî, gazino estî, nîyozun eno esto, o esto. Herkes çim xwu ra onîyen çî, yanî çim ma rest en qeyde, ama çî, yanî heqîqeten, konca ben wa bib, ha ti şêr Ewropa, ha şêr Îron, ha şêr Almanya, ha şêr Amerîka, ti gereka, tirkî vun, çî vun, objektîf. Yanî taraf, gereka bahs bikiri. Yanî o çîyo ti vaj esse îftîra, guerek ma dî, tabî, çim ma ra, Îron di şehîrîn temîz yê. Yanî mi va, mi heval xwu ra mi yarî ke, mi va enî Zaze yê. Ti zon Zaze pakeyî meşhur a. Yo. Enê zî dar bir ra zaf hes kenî Îronij, Zaze zî dar bir ra hes kenî. Mi va en heta ez xwu yên şima ser. Enê hîrinî zî, mi va şar xerîbî, ma Zaze zaf hurmetkar ê, yînî zî o qede misafirperwer ê. Mi va zaf çî ma munên pîye. O zon de zî mi enê niva, ez ayê zî vaj. Binê Îngilîzce mi, Îngilîzkî mi est, binê Erebkî mi esto, Franskî mi est. Yo yo ca ma Tirkî heta Tahran Tirkî îdare kerdên, Tirk zon. Uca ra wet, ez nê mêrik Faris, mi binê Zazakî zuardên ci. Mesela yo ca dûr se, von dûr, nezdî û mêrik fom kenî, nîz von dûr, nezdî. Veyahut erjon, evon binê erjon, erjon, erjon ez in qede ken, erjon, nîn dîz erjon. Yanî çî, texmîn mi di, tabî ene çî fîlolog eşkên hal bik. Herhalde zon ma en min en zono en bölgud, zon en peyîn, en verîn, en verîn. En zon, zon o kanaat mi est. Tabî en îdîayê min o, gereka en genc ma tehsîl bikî, îlim tehsîl bikî, en îdîayê mi zî îspat bikî. Belê. Yo anekdot, Seîd Elçî şima eşnawit ê verênûn memleket ra. Seîd Elçî zonaya yo merdim bi. O vate yo melim ome bi Çolîg, o zemun, her ha vate İstanbul böyle, İstanbul şöyle, İstanbul'da hayat var. Neyse, êr gel zemun, git zemun, ene şin İstanbul. Seîd diyor ra şin İstanbul, onun ene kuçun ra perîşon biyo İstanbul'u. Tabî Seîd yi şinasnin. Seîd şin xal hatir ona bin, ene berber o nun doncu filan, peynir vana İstanbul güzel mi, cennet mi yoksa hakiki bir cehennem mi? Bay mi vaten, ona vaten Seîd Elçî ma ra vaten, çünkü Seîd vistorî, yanî Elçî vistorun bay mi. Yanî hakikaten çi çim ra ti bon tira, çi qede yanî, ti çi qede buaz vîn. Ama mesele objektîf, subjektîf Zazakî, Zazakî yeno. Eynî zihnî, yanî zihin, zihnî exu gore, zihin mi gore. Eynî, yanî çi qede mi diyo se o qede vaj. Yanî ene vun eynî veya yanî o qede bi çimona çi qede mi diyo se o qede. Ene objektîf, zihnî ez xu gore wazen yanî bid vînayîş. Ayrı vun eynî zihnî, objektîf, subjektîf. Belê. Ez, hocam, ma şima dawet ke şima ome bername ma, ma şima rê teşekkür kin, kekê Süleyman, ma tu teşekkür kin, feqet mesele hac in qede yo aşm, îna yo saet id îzah nibena. Ma îna yo yo bername, înşallah, îna qismen, qismen ti ma rê behs kenî, înşallah. Ma temaşekarê xwu rê teşekkür kenî, nîzî tîya pê mesajo destek da ma. Bername xwu ma îtya netîce doyn ci. Hîna yona bername de înşallah ma yenî yo ca. Homa silametîye xeyr bido, şewê şima xeyrin bo. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.